El Cat Sid es un espíritu encarnado por un gato negro con una mancha blanca en el pecho. Cuenta la leyenda que esta malvada criatura puede robar el alma de un fallecido antes de que lo entierren si salta por encima de su cuerpo. Se creía que el Cat Sid era una bruja que podía transformarse en un gato 8 veces. Si la bruja se transformaba una 9ª vez, se quedaba para siempre atrapada en el cuerpo del felino, y por eso, en algunas regiones, se dice que los gatos tienen 9 vidas.